Nkonzo uyazi izolo invitewe kwenye indawo ndayiqonda uba Nkosi yam ndagula okokoko bendi-invitwe kule ndawo ndagula. Kwafika umakazi phaa ndathi makazi ndingavuya ke le ndawo uba igqithile because andiziva rayithi tutu nyhani. Wathi sekulethi wathi gqile umama wathi uze kum ngale nto. Nkosi wam aqalisa undigulisa lo mama ngoku. Hayi ke ndakhapha umakazi ndabuya. Ukubuyeni kwam ndalungisa naye khange ndibe rayithi tu kulaa ndawo. Ndivakale ndaqala ndifike endlini ndithi kubonisile yeyi ivangeli ingathi ize kakubi kum. Andizive ezinye iinkonzo ngoku because kule ndawo bendiyokuya sike ndabe ndixelelwa izinto endingazaziyo ndithi bayeke uthetha le ndiyaziyo mna. Le ayithetha kaba noko ke bethetha ndiye ndamhleka ndamjonga wandibuzisa uba uyandazi ndathi andiqondi uba ndiyakwazi. Wathi zama undibona ndathi andiqondi uba nayo ndakubona. Ndizama ukubulela amandla lenkonzo. Akufuni zikhona zona iinkonzo zinintsi but bakhona nabantu bathende ngeqonda ndithi hayi ndiyekeni mandihlale mna noba kho bantu kulaa cawe ngoba ndiyayiva mna into endivayo endingayiviyo yena khani ndiyeke ndihlale. Ndawujika uba ke xa ndithe ndagoduka ndibone uba ke ndithini kodwa ngokuba ngoku andikayiboni uba noba ndigodukile ndathi uba ndizile apha noba ngepasika ndiyazazi uba ndizawuzaphela. Ndizobonga amandla lenkonzo ndiyambulela uThixo ngayo. Simzameke izandla egameni kaYesu. Ameni. Haleluya.